Komið sæl, þetta pólitíkin 17. þáttur, ég heiti Guðfinnur Sigurvinsson. Við hefjum aug okkar til fjallana og enn lengra í þættinum, nefnilega til himins. Loftlagsmálin eru stór pólitískt viðfangsefni á sviði alþjóðastjórnmála og sjálfstæðisflokkurinn lætur ekki sitt eftir liggja, en nýlega tók til starfa loftlagsráð sjálfstæðisflokksins sem annast stefnumótun á þessu sviði. Og nú í vikunni þá kynnti ríkisstjórnin aðgerðar áætlun sína í loftslagsmálum. Hér um að ræða 48 aðgerðir, þar af 15 nýjar. 46 milljörðum króna verður varið til helstu loftslagsaðgerða á 5 ára tímabili eða til ársins 2024. Nú stóru tíðindin eru þau að Ísland nær alþjóðlegum skuldbindingum sínum í loftslagsmálum sem eru 29% samdráttur og gott betur einar. Þetta eru, við erum að tala 35%. Til viðbótar eru aðgerði sem í mótun taldar geta skilað 5-11% eða samtals þá 40-46% samdrætti. Það, ekki, það munar aldeilis minna en þetta kemur nú allt fram á VF stjórnarásins. Og þar segir raunar líka að breyttar ferðavenjur fá nú aukið vægi og úrgangsmál og sóun eru dregin sérstaklega fram. Nýjar aðgerðir eru meðal annars aukin innlend grænmetisframleiðsla, fjölgun vistvænna bílaleigubíla, stuðningu við orkuskipti í þungaflutningum, föngun kolefnis frá stóriðju, bæting fóðrunar búfjár til að draga úr iðragerjun og minkun losunar frá byggingariðnaði. Ótrúlega víðfemt eins og þið heyrið og til að ræða þetta ef ég fengi til mín góða gesti, það eru Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, ferðamála iðnaðar og nýsköpunar ráðherra, langt nafn og langur titill og Unnur Brá Konráðsdóttur, aðstoðmaður ríkisstjórnarinnar sem sér samhæfingu í loftslagsmálum og hún líka stjórnarformaður Grænmangs. Velkomna báðu tvær. Takk fyrir. Byrjum á þessari aðgerðar áætlun ríkisstjórnarinnar. Ég veit að þið eru svo sem ekki alveg hlutlausar en samt. Hvernig líst ykkur á þetta? Já, ég satt í verkefnisstjórninni sem vann þessa áætlun og satt þar fyrir hönd forsætisráðherra og var að reyna að fá fólk til að stilla saman strengi og það bara mjög ánægilegt að sjá hvernig við náðum að koma áætluninu frá okkur. Fyrsta áætlunin var auðvitað gaggrind fyrir það að þar voru engin mælikvarðar settir fram um það hvernig hver á ein aðgerð spilar inn í samdráttilosun en þarna erum við búin að leggja mjög mikla vinni að laga það. Þannig að við getum sýnt fram á að það sem stjórnvöld er að setja í pípurnar að það skilar tilteknum árangri og þá erum við á réttri leið. Þannig að það mjög ánægilegt. Mm. Og það var líka skemmtilegt fannst mér að finna hvað ráðuneytin og allir þeir sem við áttum samráð við eru klári í slaginn og fólk uppfyllt af hugmyndum hvernig hægt að gera betur og atvinnulífið á fleygiferð og vildi helst að við myndum gera eitthvað miklu, miklu meira. Mm. Þannig að það segir okkur að við eigum að geta átt góða framtíð á þessu sviði. Mm. Mm. Þórdís? Mér finnst líka bara ánægilegt sko, þú veist, þetta eru þetta allt annars konar áætlun heldur en svo fyrri af því að hún meira svona konkrét og það þetta ég held að þetta sé, ég vona þetta muni svona svolítið breyta umræðinu losun og loftslagsmál og svona hvað í þessu fyrir mig og þig og af hverju erum við yfir höfuð að þessu og svona af því þetta sýnir svolítið sko hlutverk hversu eins, hvaða tækifæri eru í þessu líka fyrir til að mynda atvinnugreinar. Þetta eru þetta mjög fjölbreytt, þar við að taka áhrifin bara þvert yfir allt saman. Og í mínum huga þetta bara þú veist þetta skarast auðvitað á við sko þú veist bætt lífsgæði þetta skarast á við bara nýsköpun og bara nýja verðmætasköpun sem getur líka sem byggist auðvitað miklu leiti á hugviti þar sem að mér finnst þarna skín í gegnum líka sko þetta snýst ekki að hætta að gera allt til þess að minnka losun heldur snýst þetta bara að nýta tæknina til þess að ganga frá eftir sig þannig að það enginn að segja að það sé raunhæft að mannfólk hætta að menga En það algjörlega raunhæft að fólk sem að, ég meina, við mannfólk höfum hérna sent fólk út í geim, þú veist, við getum líka alveg að nota tæknina til þess að, sko, eins og segi, bara taka til eftir sig, þú veist, hérna, koma mengun í hérna, hvort sem það í grjót eða í einhverja ringrás eða binda það með einhverjum hætti eða finna nýja leiðir til þess að gera hlutina betur, þú veist, við, meina, við höfum notað hérna, sko, bensín og dísel í hérna alla þennan tíma, Við þurfum ekki að gera það lengur, af hverju ættu ekki bara að breyta þá? Ég meina við framleiðum hérna rárkuna sjálf, hún hrein, þú veist þetta bætir sko bara svona efnaðslegt sjálfstæði okkar, þú veist við háð því að flytja inn bensín og dísel, við ráðum ekkert hvað það kostar, við erum að nota gjaldeyristekjur okkar í það,
á meðan að við getum verið að nota hérna orkuna sem við framleiðum er hreinum hætti ekki bara í okkar bíla þú veist svo með bílaleigur sem bara stór hérna þáttur í ferðaþjónustu mm-hmm. það tækifæri til þess að gera þetta í hérna í höfnum þú veist allt bara einhvern veginn spilar þetta saman og það líka bara þú veist við ætlum okkur að vera þekkingasamfélag þetta stóra áskorun í veröldinni fólk getur alveg að fundist það eitthvað ekki sniðugt eða vera ósammáli en það bara staðan þannig að hvernig ætlum við að vera þáttakendur í því bæði fyrir okkur hér bara til þess að bæta lífsgæð okkar en ekkit síður til þess að nýta okkar hugvit í þú veist útflutningsvörur og verðmætasköpun og gjaldeyristekjur til þess að hjálpa öðrum að leysa sín verkefni og hérna það eru alls konar þetta er svo fjölbreytt það eru alls konar dæmi alls konar hluti sem að við erum að hérna finna upp sem síðan hægt að koma á hérna út allt ég meina við getum einhverjum tímapunkti fara að framleiða vetni þú veist við erum með Evrópulönd að nota gas mikið til þess að hita sín hús þau gætu nota vetni í staðinn það myndi þýða að þau nota sömu innviði og þau eru með í dag sem svolítið svona þröskuldur því að til dæmis fara í hitaveituvæðing annars staðar að þú bara þessi borgir eru bara búin að eyða fúlgu fjári í innviði sem eru þá sömu innviður og við gætum nota vetni í staðinn við gætum framleitt það þú veist, við gætum í bara endurvinnslu á plasti þú veist, eitt eru auðvitað þurfum við að nota minna plast hætt að nota hérna, einnota plasti svona miklu magna og allt það en það snýst miklu frekar í raunum að endurvinna það þú veist, við erum með flott svoleiðis fyrirtæki sem að, hérna, getur ráðið fullt af nýju fólki með góða menntun og hérna góð laun til þess að leysa áskoranir sko þannig að það ótrúlega mikil tæki fyrir þessu. Það kannski svolítið merkurinn mál sem sé þessu að fólk hefur kannski svolítið hingað til litið á umhverfismál svolítið þannig að þetta sé þá alltaf boð og bönn og einhverja íþyngjandi aðgerðir eins og mikli skattar og svona en það nefnilega þannig að það eru svo mörg tækifæri í þessu þannig að tæknin að svara þessu mm-hmm. og líka neytandinn, hann hefur haft alveg gríðalegt var maður sér það bara í maturuverslunum mm-hmm. þú veist, plastbókarnir eru nánast hornir og þú veist og það bara hvaða vörur fólk að kaupa líka, fólk mm-hmm. veltir því fyrir sér uppruna vörunar menn, þetta gerði fólk bara ekki fyrir örfáum áraftugum síðan bara alls ekki og, hérna, og það í rauninni svolítið drifkraftur nýs og þetta í rauninni kannski meira spennandi út frá bara atvinnu uppbyggingu og slíku og framþróun tækninnar heldur en eitthvað annað mm-hmm. ekki sammála því? Jú, ég sammála því og minnst það eiginlega líka það sem ég svona einkenni þessar áætlunar ríkisstjórnarinnar hún byggir ekki á boðum og bönnum hún byggir ekki á því að fólk hætti að lifa sínu lífi hætti að ferðast, hætti að fljúa hætti að keyra heldur hefur fólk bara einfallega val það með hvað hætti það nálgast þessi mál og við sjáum bara breytinguna sem að verða þrátt fyrir það að við séum ekki með boða bönn. Það eru ívilnanir sem stjórnvöld komið bara síðustu áramót sem að hafa áhrif á verð rafhjóla og rafskullna og venjulegra hjóla skipta máli. Mm-hmm. Þegar að neytandinn að velja get ég tekið þessa umhverfisvænlegu lausn og notað hann í staðinn fyrir bílinn minn. Og spara mig fullt af pening. Já, spara mig fullt af pening. Ég hef ekki alveg efni á rafmagnsbílnum, draumabílnum mínum strax. Þannig að ég ætla að fara þessa millileið og við sjáum bara hvað áhrif það hefur haft. Og ég afskaplega stolt af því að Íslands samfélag getur gert þetta. Mm-hmm. Vegna þess að það að bíða og reyna að þvinga einstaklingana og þvinga fyrirtækin til þess að verða við einhverjum kröfum á ofan miklu þyngri leið til að breyta samfélagi og miklu leiðinlegri leið mm-hmm. heldur en það að hérna reyna að skapa bara þær aðstæður að fólk sjái tækifærið fyrir sig að bæta sinn hag með því að taka þessa kosti frekar og fyrirtækin og atvinnulífið Íslandi á fleigi ferð mm-hmm. og sjá bara fyrir sér að geta markaðsett sína vöru betur, geta hugsanlega bara farið í hærri verð mm-hmm. með umhverfisvænni vöru og hérna hver veit hvað framtíðin byrja skauti sér. Ég myndi helst vilja að þetta væri þannig þegar maður kemur til Íslands á gegnum Leifstöð að þú búir sjáir strax að þú sért staddur á sjálfbæru landi. Að það sé algjörlega augljóst að þú kemur bara í flugstöðuna strax og þú veist, allt flokkað, það forgangur fyrir græna leigubíla, almenningssamgöngur sem keyrir þar á umhverfisvænni orku og að fólk sem hingað kemur geti kannski upplifa það að það sé hægt að gera hlutinu með þessum hætti og þannig getur haft áhrif á allan heiminn. Aðeins með tölfræðina í þessu að sé ætla að fara djútt í það. Að þá veltum að fyrir sér sko hvað vitum við í rauninu heildarmyndina því að stjórnvöld eru að gera eitt og við getum við vitað eitthvað um það og kannski stæðstu fyrirtækin en það líka alveg nýri hins mestu fyrirtæki sem eru mjög samfélagsábyrg og mjög hérna, meðvituð og,
og eru kannski ekki alltaf að auglýsa sig og, og það er svona líka bara heimili. Vitum við, í rauninni erum við svolítið myrkri með þá tölfræði, vitum við í rauninni gæti heildarmyndin þess vegna verið betri ef að við vissum þetta með vissu? Sko, við í þessari aðgerðaáætlun að þá erum við að byggja á vísindalegum gögnum. Við erum að byggja á tölfræði, þú veist, það eru til tölur hversu margir rafbílar eru á Íslandi, hvað margir minni flutninga, sem sagt, í flutningageiranum minni bílar eru komnir yfir. Þannig að þetta byggt á, á tölum. En enga síður, það eru aðgerðir sem eru ekki langt komnar, eins og til dæmis varandi þungaflutninga. Þungaflutningar á Íslandi hafa ekki skipt yfir í, í hana, umhverfisvefni bifreiðar, einfaldlega vegna þess að það eru ekki alveg komnar á markaðin, svona almennt, það eru lausnir að, að hérna, fyrirtækin þori að hérna, skipta yfir, vegna þess að það skiptir líka máli hvað er í buddinni, það hefur alltaf áhrif. En tækninu freyðir fram eins og Þórdís fór yfir hérna áðan og það er mikil þróun þarna, það er hægt að kaupa metanbíla, flutningabíla, það verið að sem sagt, þróa vetnislausnir, það mjög misjafnt hvað leiðir þjóðir að fara, Sviss til dæmis að væði á metanið, þó að keyra það mjög hart. Fljótandi metan væri góð lausn vegna þess að það einfaldlega þú kennst lengra á því eða þú ert að keyra flutningabíl og ætlar að taka ringin þá verður að, það mátti ekki vera því að stoppa alltaf og hlaða eða það bara tapar pening skilur og þú verður að vera vissum að komast alltaf leið þannig að þú veist við erum ennþá þar varandi flutningageiran en eftir nokkur ár þá verður þetta umhverfi breytt og við erum að aðgerð inn í aðgerðaáætluninni til að reyna þróa þetta áfram og hraða orkuskiptum eins og við getum aðstoðið. Og við finnum líka sko, mér finnst skipta mjög miklu máli að, að aðgerði stjórnvalda séu svona eins tæknilega hlutlausar og kostur er. Það er ekki, ég meina þetta gerist hratt, það er alls konar hlutir í mótun, það er alls konar, þú veist, lönd eru að keppast að vera fyrst, einstaka fyrirtæki, einstaka ríkjum eru að keppast að vera fyrst. Tækninni, þú veist, hún, hún kannski hreyfist mér hratt í einhverju staðan og svo einhver tíma, önnur tekur fram úr allt þetta, þú veist, og við eigum ekki að þykjast vita það hvað, hvað mun verða ofan á, hvað er það sem að neytandinn velur, hvað er það sem mun henda helst fyrir sko dýrari fjárfestingar í einhverjum atvinnurekstri og svo framvegis, þannig að það er svona ívilnanir og aðgerir, þá er stjórnvalda, finnst mér, og við höfum verið að gera það þannig og það skiptir máli að halda í það, eru að sko stefna einhverju markmiði, en við erum ekki að velja hvaða tækni mun koma okkur ánga, heldur eru það tæknilega hlutlausar, þannig að það er það bara markaðin sjálfur sem mun finna út af því. Og sumar þessar aðgerir eru náttúrulega líka þannig að alveg sama hvað vilji okkar er góður og jafnvel fólk tilbúið að, að vesla vöruna, þá eru bara ytri aðstæður sem raunin ráða því, eins og ég meina ef að bílaframleiðendur framleiði ekki nógu mikið að bílum og þeir rati ekki inn á pinkulítinn markað á Íslandi sem er kannski fyrir sumum bara smá vesen að sinna, nú þá erum við ekki að fara framlega rafmagnsbíla hér bara næstu tvö árin, þannig að það væri þá hindrun og það sem við finnum auðvitað, ég meina Tesla kom til dæmis hingað og ég veit ekki hversu mikið við vorum endilega á kortinu bara því að Nordex var bara einhvern veginn Noregur skara fram úr og þá bara hægt að haka við Nordex og svo koma þeir hingað og þetta er þú veist mest seldi af öllum nýbílum á Íslandi, þetta er mest selda hérna, tegundin, þannig að allt í einu gerist eitthvað og hérna, við eigum ekkert að geta séð það fyrir en ég meina hlutverk stjórnmálamann er að vera með eitthvað sín og þetta, hún birtist hér, þú veist við ætlum að reyna að losa minna, gera hlutina betur, sóa minna, nota tæknina og nýta hugvit til þess að gera þannig að þú veist, þetta er ekki, þetta snýst ekki bara að standa við alþjóðlega skuldbindingar, þetta snýst ekki bara að geta andað þessi ferskara lofti og leikskólakrakkar geta leikið svo úti líka þegar það frost á þess að sé, þú veist, eitthvað í loftinu sem að fara ekki að vera hérna, þetta snýst ekki bara efnaðslegt sjálfstæði til þess að hérna, nýta íslensk orka því hún er til hér. Veist, þetta snýst svo margt annað líka, þetta snýst bara að við séum hérna samkemsaft samfélag með eftirsóknarverð störf, að við séum að nýta tækifærin, þú veist, nýta hugviti til þess að gera eitthvað gott og sem að síðan líka hjálpar öðrum hérna, löndum að leysa sínverkefni. Þú veist, ef það eru ríki sem eru búin að ákveða að gera eitthvað og við höfum eitthvað fram að færa í því, þá er það góðu business að fjárfesta í því og reyna að vera með umhverfið það sem að fólk getur gert nákvæmlega það og komið sinni lausn og sínu hugviti þarna út og það, við finnum bara, við höfum líka ákveðið svona, hérna, svona ímynd, við höfum þokkalega sterka ímynd svona annars staðar frá líka og fólk, minna ríki vita það að við erum hér með hreina orku. Þannig að við finnum alveg líka fyrir áhuga bara í gegnum, þú veist, sendiráð og alls konar, það sem fólk vill komast í, þú veist, samstarf. En er það ekki líka mjög lógist? Meni, við höfum séð það núna eins og í þessu COVID-faraldri þú veist að það er stutt í það að markaðir geti lokast og flutningar á milli landa bara stöðvast
að við eigum svo mikið af sjálfbærri góðri orku að við séum þá bara keyra bílaflotan á okkar eigin orku í staðis að vera að flytja hérna inn í tunnum einhver svarta leðju frá Miðausturlöndum eða Texas eða hvaðan sem þetta kemur til þess að keyra bílaflotan áfram þegar við gætum gert það í rauninni sjálf sko. Er það ekki rauninni það sem að fyrir mér er það bara frekar, svona no-brainer það er auðvitað hérna, no-brainer og það er auðvitað líka þú veist, svo tekur þetta allt tíma ég meina þetta eru, þú veist, þetta eru breytingar þetta eru, það, þú veist, það þarf innviði út allt land þetta þarf auðvitað endanum þú veist, ég meina þetta þarf auðvitað en hvað stendur það nákvæmlega einmitt eins og það þú ert komin inn á rafstöðunar og Og það svona verið að vinna í því að koma þessu öllu á koppin. Hvað getur þú gefa okkur svona sviðsmynd? Við höfum verið með sko ákveðnar hérna ívilnar og svona krónumótu krónu fjárfestingar í þessar innvið uppbyggingu. Og hérna tæknir fleiri út að fram líka í því. Það að segja til dæmis að vera með hérna kraft meiri hleðslustöðar, hraðhleðslustöðar og það sem það tekur mjög skamma stund að en þá þarfstu til dæmis mikið afl þannig að þetta breytir svo miklu, við erum til dæmis með raforkulög, gjaldskrár og svona, allt í henni fara það regluverk að tikka inn. Það sem sagt heyrðu byrju koma hérna, þú veist 20 tegundir ákveðnum bíl sem ætla að fá mikla hleðslu á mjög skömmum tíma, þarf mikið afl þannig að kerfið þarf að ráða við það, en þess og milli ekki neitt. Hvernig eigum við að verðleggja það? Hvernig geta dreifiveiturnar þróast með þessari þróun? Þú veist, og allt þetta. Við höfum verið að byggja, hérna, fara í krónumótu krónu fjárfestingar, þannig að fyrirtæki eru að taka sækjum styrki og eru að byggja upp. Við höfum líka farið í hérna, samstarf með hótelum og gististöðum, þar sem að þau geta þá komið upp svona innviðum hjá sér, sem að ég held að endan verður bara eins og Wi-Fi, bara eins og við þurfti að auglýsa hvort hótel var með Wi-Fi eða ekki, nú er það bara það svona sjálfsagt að þú komist á netið að það þarf ekki. Ég held að þetta verður svolítið svipað með þetta. Við þurfum að fara í samstarf og erum í samstarf um bílaleigunum og bílaleigunar þurfa að taka ríkan þátt vegna þess að til þess líka bara eftirmarkanum sé þannig að þær bifreiðar fara þetta í sölu hér. Þannig að allt er þetta, þú veist, það eru ekki þannig að þú getur keyrt á alla í öll bæjarfélög á Íslandi hvena sem er og getur fengið leiðslu. Þú veist, en hérna, það er ekki þar með sagt að við eigum ekki að stefna því að komast þangað og það er ekki þar með sagt að við viljum ekki hvetja fólk til þess að svona fara þessa leið án þess að þú komist endilega hvert sem er vegna þess að við munum á endanum gera það. Ég meina við fórum í hitaveituvæðingu, við erum svona ekki búin að hitaveituvæða allt af því sumst þar er það ekki hægt. Mm-hmm. Við gerðum það samt. Við vorum ekki bara nei við ætlum ekki að hitaveituvæða landið af því að það er hérna svæði sem mun aldrei geta hérna nýtt sér þau gæði. Heldur gerðum við það. Og svo dílum við hitt með öðrum hætti og erum ennþá reyndar að leita heitu vatni, skiljið. Þannig að þetta snýst líka um að, það snýst líka bara um að byrja, allt tekur þetta tíma. En við erum ágætum stað varandi inn við. Mm-hmm. Spennandi. Unnubrá, þú ert fyrrverandi þingmaður fyrir sjálfstæðsflokkin og hefur núna helgað þig alveg loftslagsmálunum. Ég veit nú ekki hvort ég farið með starfstitilinn rétt á þannig að þú ert svona að sinna þessu á mismunandi vettvangi ekki satt. Jú, sko, ég aðstoðmaður ríkisstjórnar og það þýðir að ég bara í hinum og þessum verkefnum en ég með svona tvö megin verkefni, þar annars vegar þetta að reyna að vera fulltrúi ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum og reyna að toga alla í sömu áttina vegna þess að loftslagsmálum er í nánast öllum ráðuneytum og það eru auðvitað alltaf svolítið flókið þegar þú ert með þannig verkefni. Og þá þarf einhvern, þú veist, til að, ég er svona kannski til að svipa verkefnið áfram og draga allir sömu átt. Og svo hitt verkefnið sem ég með er stjórnarskrárvinnan fyrir hérna forsætisráðherra. Mm-hmm. Og svo ýmislegt sem tilfellur. Af því þú talaðir á þannum hérna grammetisframleysluna, þá er ég líka formað samninganefndar ríkisins við bændur og hafa verið að leiða þá vinnu. Mm-hmm. Og það er bara rosa ánægilegt að sjá hvað loftslagsmálin hafa komið sterkt inn í gegnum þá samninga. Þannig að bændur sem eru stærstu vörslumenn lands á Íslandi verða að vera með þessari baráttu og þeir hafa mikinn áhuga að vera með þessari baráttu og það sést merki í sko þeim hug sem er á baki þessum samningum sem hefur verið endurskoðaðar. Og hérna, til dæmis, grænmetissamningarnir eru bara frábærir, skilur við það. Hérna, við munum sjá mikinn mun þegar að það allt saman komið upp úr jörðinni og út úr gróðurhúsunum og inn í verslanir hjá okkur og vonandi sjáum við það bara strax á þessu ári. En grænvangur, það já, er svo eitt annað. Það er annað vegna þess að þessi ríkisstjórn lagði mikla áherslu á það að vera í samstarfi við atvinnulífið. Og atvinnulífið kom með þessa hugmynd til okkar að búa til einhvers konar samstarfsvettvang þar sem við getum svona stjórnvöld annars vegar og atvinnulífið unnið saman að því að styrkja okkur í loftslagsmálunum og vinna útflutningi
grænna lausna frá Íslandi og þá varð grænvangur til og ég annar tveggja formanna grænvangs ásamt Sigurði Hannessyni og við situm þarna saman og hérna erum við með nýsköpun í fundarstjórn vera tvö saman í því og það gekk bara alveg ótrúlega vel, alltaf gaman að prófa eitthvað nýtt. En grænvangur hefur núna kominn til fullra starfa og erum við komin með starfsmenn sem að keyra áfram okkar vinnu og bæði að kortleggja allar þær lausnir sem að Ísland getur boðið upp á og svo stendur til að vera öflug í því að kynna þær og reyna að skapa þeim frekari tækifæri á erlendis. En einnig að reyna að stilla saman strengi íslensks atvinnulífs varðandi loftslagsaðgerðirnar og hvernig fyrirtækin og þá sérstaklega geirarnir geta tekið sig í gegn fram á næsta svona level í þessum umbreytingum sem eru framundan og það til dæmis mjög mikill áhugi í grænvangi á orkuskiptunum og menn hafa það mikill hugur í fólki þar að gera enn betur heldur en markmið stjórnvalda segja til og hérna leiða svolítið að atvinnulífi leiði svolítið þessa baráttu og þessa breytingar og það bara ótrúlega dýrmætt fyrir Íslands samfélag að finna þennan sterka vilja atvinnulífsins og það ekki bara því að menn svo góðir og vilja þvist, menga minna eða þvist, losa minna heldur líka bara vegna þess að þetta skiptir góðu máli business. Fyrir businessin og þetta bara góðu business ég tók mig far með leigubílgjær sem var leigubílstörn íbúin að kaupa sér rámsbíl og hann reknað þá út að það muni spara honum 2 miljónir á ári í eldsneytiskostnað og þvist, það skiptir máli fyrir mann sem einski að kæra bíl sko. Þannig að Fyrir utan það munur einhverjur vilja hringja og panta sér sérstaklega slíka tegund af lögubíl. Sjálfsund og dásamleg ferð. Ég get alveg sagt að því að ég í hérna, bæjarstjórn í Garðabæ að við fórum í það að móta svona, hérna, svona stefnu í bæði loftslagsmálum og svo bara varandi úrgang og sóun og plastmengun og allt þetta. Og það var alveg ótrúlegt fór, letum gera sérstaklega úttekt og það voru bara strax töluverða fjárhæðir sem við vorum að spara bara með því að fara í úttektina. Eins og bara oft í rekstri þá sér fólk ekki hvar hérna sóunin og hvar legur inn í bátinn. En ein atvinnugrein sem er verið að minnast á er sjávarútvegurinn sem hefur náð gríðarlegum árangri í samdrætti losun og í okkar plöggum miðið og alltaf frá 2005 og það í sjávarútvegurinn hefur tekið miklum breytingum. En þetta er auðvitað þannig að það þarf að kaupa togar í dag. Þá telur hann inn í okkar bókald næstu 40 árin. Þannig að skiptir bara gríðarlega miklu máli. Hvaða ákvarðanir eru að taka inn í fyrirtækinum í dag? Mm-hmm. Og við vorum ánægð með það að sjávarútvegurinn og greinin leitaði til stjórnvalda og óskaði eftir því að við myndum vinna saman að því að reyna að finna þær lausnir sem svona gæti nýst best í þessum geira. Vegna þess að við vitum það að það oft erfitt þú búin að ná ákveðnum árangri að ná næsta stökki yfir. Og þetta svolítið flókið, þú vilt ekki vera út á rúmsjó og vit ekki alveg hvað getur hlaðið kannski út af þar, það svolítið flókið, þannig að það verður kannski ekki lausnin fyrir sjálfdvegin. En þú getur gert ýmislegt með nýsköpun og með tæknibúnaðinum sem um borð í hverju skipi til þess að losa minna og það öll skref skipta máli og það gríðalegur áhugi í greininni að skoða hvað möguleikar bestir og fjármálaráðherra er með sérstakan starfshóp sem á að fara yfir þetta með náðunni samvinnu við greinina sjálfa og ég bind vonu við að við finnum einhverja góðar tillögur. Svo erum við með fyrirtæki eins og Hapja Granda sem er bara með sín eigin endurvinnslustöð. Akkurat. Og það segir okkur það er í mitt líka góð business. Já. En aðeins hérna sjálfstæðsflokkun hefur lengi verið á þessari vegferð og hitaveitan sem hún nefndir áðan Þórdís, þetta gamalt baráttumál flokksins og það til plakkað hérna það sem að hérna, slagvörið var burt með reikin eða burt með sótið, maður ekki hvort var og þetta sennilega kannski svona 60-70 eitthvað svo leið sem að þetta er að koma fram en svo það þannig að í loftslagsbókaldinu þá fá Íslendingar þessu ekkit fyrir hitaveituna því að viðmiðunar á loftslagssamningan er 1990 út af evrópskum ástæðum. En er það ekki, að manni finnst, er það ekki mjög ósangjant fyrir okkur að það sé ekki tekið tillit til þess og gefur það ekki svolítið líka skakka mynd af árangur okkar í loftslagsmálum? Ég held að það getur vel verið að það gefi hérna svona skakka mynd í ykkur samanburði og auðvitað væri fínt ef að við fengjum kredit fyrir þær fjárfestingar en þú veist, svona í stóra samhenginu, ég meina við erum að reyna að fá lönd sem að eru sko áratugum eftir okkur í þróun, þú veist, bara þróun í iðnaði og öðru slíku,
til þess einhvern veginn að vera með, ég held sig ósakjarnara fyrir mjög mörg önnur lönd heldur en Ísland og ég held að þetta sé svolítið bara, þú veist, það var frábær ákvörðin að gera þetta, hún var alls ekki sjálfsögð, við raunin áttum ekki fyrir henni en við bara áttum ekki fyrir því að kaupa hitt, þannig að það, þú veist, það var líka svona kjark og þor og einhver sín á það bara herfið, þetta góð hugmynd, við skulum bara keyra á það. Og ég veit ekki hvernig við værum að ræða svona ákvörðinu, við værum að taka hana í dag, sko. Ég held að við værum með, það væri aðeins flóknara, það væri einhvern veginn, hérna, fleiri umræðaþættir og fleiri stýrihópar og regluverk fyrir okkur og við værum svona einhvern veginn að finna þessu öllu til foráttu, sko, en það var bara, sér ekki segið, það hefur auðvelt, ég var ekki annað, ég var ekki fætt, en hérna, þannig að jafnvel þótt, þú veist, ef við værum að taka frá fyrra tímabili og þetta geti talist með og eitthvað fínt, en ég held að sé bara eitthvað, bara áfram veginn sko, þú veist, við erum bara búin að hitta út og það frábært og við erum að græða á því okkur einasta ári fjárhagslega, við erum búin að stórgræða á því í hérna lífsgæðum, ég held að þetta verið meira og meira forskot, þú veist, í öllu svona öðru samhengi og svo í öðrum samanburði að þá erum við að biðja löndum að gera ekki það sem að innríki hafa geta gert í áratugi sem er að menga mjög mikið, þannig að í þeim samanburði held ég að við séum Svona, alltaf í einhverjum forréttindahópi sko. Og þetta náttúrulega tækni líka sem við erum að kynna fyrir öðrum þjóðum og aðra þjóðir að læra af okkur eins og kynverja til dæmis orkufyrirtækin í miklum samskiptum þanga. Akkurat og ef við náum meiri árangri, enn meiri árangri í útflutningi þessara grænnu lausna og segjum að það er mikil geta til þess að nota jarðhita í meiri mæli erlendis og ef að við náum fleiri þjóðum innan það að gera það, þá breytast þessi mál mjög hratt. Þá er litla Ísland að breyta heiminum eins og við viljum. Það er svo gaman að vinna við það, reyna að breyta heiminum. Rétt að lokum, þetta er 5 ára áætlun, ef við svona reynum að líta í kristalskúluna og svona kannski sjá fyrir næstu áratugi í þessu. Haldið það verði stór stökk í þessu, til dæmis ekki síst vegna nýra tækni? Klárlega og ég held að hugvit og nýsköpun muni bara fleita þessum breytingum áfram bara alls staðar í heiminum ég held að við mættum að upplifa mjög mikla breytingar í okkar samfélagi á næsta árum Ég held að svona ég er sammála því og hérna svo sér maður bara hvað margt getur breyst á skömmum tíma þannig að ég, þú veist, maður getur alveg sagt með vissu að ótrúlega margt muni breytast, en hvernig þú veist, hef ég ekki hugmyndum sko. En það er auðvitað líka hérna, það er auðvitað líka partur af því sem skemmtilegt og ef okkur tekst einhvern veginn svona fjárfesti í því góða og treysta á, þú veist, þetta hugvit, þú veist, þessa þekkingu, það sé fjárfestingin og treysta því þannig að það besta leiðin til þess að skila okkur á sem bestan stað og svo ertu bara með miljón tegundir af hérna einstaklingum og reynslu og þekkingu og lausnum og neytandi þetta leikur leikilverki þessu já. Þannig að það skiptir máli, þú veist, að fókusa rétt að þætti og svo bara, svo kemur hitt sko. Það var virkilega gaman að fá ykkur, ég held að svona niðurstaðan sé að grænt er góðu business hjá okkur í þessu ágæta spjalli, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir og Unnur Brá Konráðsdóttir, takk kærlega fyrir komuna í pólitíkina. Takk fyrir.